Nyob zoo, ntawm no yog Mas Kom Lis rov qab tuaj lawm, vam thiab cia siab nej sawv daws puav leej noj qab nyob zoo. Zaj lus no kuv xav xa mus rau Tooj Ntxawg Hawj na. Nws dag nws cov kwv tij nyiaj txiag noj, nws dag tej phooj ywg nyiaj txiag noj, nws dag nom tswv Suav nyiaj txiag noj, nws lav nom tswv Suav tej nyiaj txiag es nws yuav coj Hmoob Meskas coj mus tim Suav teb. Thiab yog hais qhov kom zoo mloog tiag tiag no ces nws tau lav nom tswv Suav hais tias kom lawv muab nyiaj rau nws, ces nws mam li coj cov Hmoob Meskas, Hmoob Thaib coj mus muag noj muag haus nyob tim Suav teb na na. Qhov no thiaj zoo mloog yom. Thaum nom tswv Suav muab nyiaj rau nws, nws muab coj mus noj tag haus tag, yug niam mas ab mos, nws tsis tshuav ib kis nyiaj yuav los them nuj them nqi, tsis hais them hotel zaub mov noj los yog them rau tus neeg coj nws mus thoob thiauj, nws pawv nyiaj tsis muaj ib kis. Nws raug lawv muab nws coj mus kaw nyob rau tim Suav teb tim Paj Tawg Laj. Zaj lus no kuv xa rau koj na, Tooj Ntxawg, kuv muaj tus phooj ywg nyob tim Thaib teb xa rau koj. Nws hu rau kuv hais tias, Mas Kom yawg, puas yog koj los tsis yog koj na? Kuv ib txwm hnov koj hais lo lus tias Hmoob Meskas muab mij ua peb pluag noj no, kuv paub hais tias tib tug neeg txawj hais cov lus no yog koj xwb no ne. Puas yog koj ne? Es tham txog Tooj Ntxawg Hawj na, uas tus coj sawv daws mus pem Suav teb coj mus muag noj muag haus na. Kuv tias, Ub, yog los mas, yog tus ntawd na, yog kuv los mas. Nws hais li cas rau kuv? Nws hais tias nws ntsej muag no na, los txog tim peb tim no na muab plhu tiag tiag. Nws kom peb thauj nws mus qab teb tim qaum teb, nws tias kom peb them roj, noj haus los kom peb kav tsij them ua ntej, npam kawg nws mam li muab nyiaj rau peb no. Dag tiag tiag na yog na. Thawj dev thawj thiab na, koj mas tshuav peb nyiaj ntau li ntau na. Kuv tus npawg ntawd hais li ntawd rau kuv na, lawv tias kom kuv hais rau koj kom koj them nyiaj mus rau lawv no na yog na. Tseem ib npaj los them ob npaj los them na. Mus txog qhov twg mas khav theeb hais lus muab plhu kawg, tab sis nws kom peb liab nws ua ntej, them nws ua ntej, nws mam them peb no na. Los tsev los ncaj qha ne. Peb hu nws tus Facebook mas nws block huv si, nws twb tsis teb peb thiab na, tam sim no tiv toj tsis tau nws na. Yus txiv neej yog yus tshuav luag nqi them lawm yog lawm. Tooj Ntxawg Hawj, koj puas muaj siab muaj ntsws, koj puas paub txaj muag yog? Nej leej twg yog nws kwv nws tij na thov thiab lauj, cov uas poob npe luaj li lauj. Tus Tooj Ntxawg Hawj no na, kuv qhia rau nej na, tsis hais nyob rau teb chaws Amelikas no los teb chaws Thaib teb chaws Nplog, txij hnub no nej pom nws na, zam deb deb lawm, ib tug neeg pluag pluag lawm, thov noj thov haus dag noj dag haus lawm. Qhia rau nej paub os, kuv tus phooj ywg nyob tim Thaib teb ntawd na, wb sib paub zoo zoo na, nws hu qhia rau kuv. Tus Tooj Ntxawg Hawj no mas hu, liam tshaj tus liam, Hmoob Hawj ces muab sau nthwv rau nws tib leeg xwb na, tus liam na. Tsam no kuv yuav los hais rau tus Saub Ntsuab na na. Saub Ntsuab, cov phooj ywg hais rau kuv hais tias kom koj los teb lawv thiab koj update lawv hais tias koj tus kwv ua li cas lawm no na. Tej nyiaj txiag lawv pab rau koj mus qhov twg tag lawm thiab tam sim no koj taug qab ntawm koj tus kwv ntawd txog qhov twg lawm no na, lawv xav paub no na. Es lawv tsis xav pom koj tuaj qw los vaj vab nyob rau hauv YouTube es ua koj lub caj dab qaij leg li ntawm koj no na. Koj tsis txawj txaj muag li los yog koj tseem qhuab ntuas thiab vib cai lawv tas zog li ntag. Ub, yus twb tsis paub los qhuab qhia yus tus kheej, yus twb tsis paub pab yus tsev neeg es yus tseem los mus qw tas npaum li ntawm koj ntag. Saub Ntsuab, Saub Ntsuab, txaj muag tuag yawg thaub. Saub Ntsuab, kuv hais lo lus no rau koj, peb ua neej nyob ua kwv ua tij, tiag tiag tus tuag lawm yus twb xav cawm kom ciaj rov los. Tus tseem ciaj rau plaub rau ntug cas yus thiaj tsis tso? Los yog koj yeej tsis muaj siab muaj ntsws ne yog? Koj muab xav tias ib tug neeg twg tuag lawm na, lawv yuav tsum siv li 30 phav mus rau 50 phav coj los mus tha tus neeg ntawd na. Es tam sim no koj tus kwv na, nws twb tsis tau tuag na, koj puas kam muab li 30 los 50 phav na mus tso koj tus kwv los? Yog hais tias tso tau nws na, los yog koj xav ces nws tuag li ntawd mus, nws raug plaub raug ntug niaj hnub no nyob rau Nplog teb yog tim koj nkaus xwb na. Vim koj mus yuav niam mos ab mos, koj thiaj txwv mus yuav niam mos ab mos, nws thiaj raug kaw li ntawd ne. Koj tsis kam mus tso nws los li los? Tej nyiaj txiag lawv pab koj los koj yuav muab noj mus li los? Nej leej twg hnov kuv sob lus no no ces nej pab teb kuv na, pab sau comment rau kuv thiab na. Kuv tsis paub hais tias Saub Ntsuab nws yawm txiv thiab nws cov dab laug raug kaw ntawd lawv puas tau tso thiab na. Es nej pab update kuv qhov no thiab os, kuv thiaj paub tham txog nws na. Saub Ntsuab, Saub Ntsuab, yus tej dab laug thiab yawm txiv lawv nyob lawv chaw tshav ntuj, yus muab luag ua raug plaub raug ntug, yus cia li lam mees xwb. Koj thiaj yog ib tug neeg tsis muaj siab muaj ntsws tiag tiag thaub. Hais ncaj qha kuv yog koj na, kuv tsis nyob li koj, kuv tsis qw li koj. Kuv nqis kiag mus lub teb chaws Nplog, mus nrog kiag nom tswv Nplog, nrog kiag xab tham ntuj Amelikas tham kiag ntag. Kuv tsis nyob tim no qw qw li koj thaub. Hais txog txoj cai teb chaws Amelikas no na, yog koj txhaum txoj cai ces koj yuav tsum tau mus pw koj lub txim. Tab sis nyob teb chaws Nplog tid na, koj xam maj muab nyiaj yuav koj tawm tau na yog. Qhov no muaj tseeb na. Koj xav hais tias li Nom Leej Lis na, nws mus nrog Kaub Muas tus poj niam pw, lawv txhom nws mus kaw, yog nws tsis muab nyiaj mus txhiv nws na, nws tawm tsis tau ib zaug li os. Yog hais li cas los hais na, kuv tsis tau hnov nej leej twg hais tias nws muab nyiaj txhiv nws tawm los, tab sis kuv siv kuv txoj kev ntse na na, kuv yeej paub tias nws yuav tsum muab nyiaj txhiv nws tawm los nws thiaj tau tawm los na. Nws phiv kod mais lawm na. Es koj tus kwv no na, lawv twb tsis tau pom hais tias nws yog tus tua na. Lawv xav xwb na. Koj tus kwv twb txaus siab them nqi taub hau tag lawm ne, ces twb tag lawm ne. Tab sis tshuav kod mais luag coj mus kaw no xwb na. Ua cas koj thiaj tsis txawj mus hais na? Ntawm peb Hmoob ces peb twb kho tag, peb twb them nqi tauj tas lawm ces kuv muab ib qho nyiaj no rau nej na, kuv tus kwv tsis tau ua no xwb ces tas xwb na. Luag twb tsis pom tes ces luag tias yog, tsuas yog nej sib kho nej tag ntawm neej tsa lawm xwb ces nej txaus siab ces tso nej mus xwb. Luag yeej hais li no na, tab sis koj tsis nyoo mus muab ib qho nyiaj pub rau luag ne, luag tsis zoo tso ne. Koj ruam ruam tas zog no Saub Ntsuab. Kuv hnov lawv hais ib lo lus hais tias koj tus kwv raug xa mus nyob rau tim Doos Thaub lawm no na. Puas yog? Kuv tseem nug seb nyob rau qhov twg na, kuv tseem tiv tam. Saub Ntsuab, kuv xav tias niaj hnub no koj yawm txiv tus ntxhais na uas yog koj tus poj niam na, lam nrog koj pw xwb yog, tej zaum tsis sov siab li yog, rau qhov koj yog ib tug neeg tsis muaj siab tsis muaj ntsws. Tsam no kuv ho hnov hais tias muaj tus puav yuav mus tso mis kws no na. Txaus luag thiab lauj, puas yog mas? Nej paub cov yuav mus tso no yog leej twg, pab twg pawg twg? Yog cov tsis teem kas laus, cov mob ko taw vwm, cov neeg tsis muaj poj niam tub se, cov neeg vwm vwm, hais lo lus tag nrho ces hais tias cov neeg tsis muaj good record no los mas. Kuv tsis noj nkaub tuav npe, nej paub nej yog leej twg, vwm tiag tiag cov yawg. Kuv thov kom nej tsis txhob siv lo lus hais tias nej hlub hlub Mim Kwm nej thiaj mus tso Mim Kwm, es yog vim Mim Kwm raug tsim txom nej thiaj hlub hlub no na. Kuv tau qhia qhov ncaj ncaj tias Mim Kwm muaj ib qho nej ntshaw ntshaw thiab nej nyiam nyiam es thiaj mus tso no mas, hais li ntawd na. Ntxawg Muas mus yuav poj niam tab sis nws raug plaub raug ntug nyob sab tid, nws yog tus Hmoob Amelikas, vim li cas nej thiaj tsis mus tso Ntxawg Muas? Ntaus nthab ntaus tsev los me, mus tso los me, ua cas nej ho yuav mus tso Mim Kwm lawm? Nej cov pub thab laus mob ko taw vwm ntawm nej na, vwm tiag tiag lawm. Yus twb xav ham kam nplai es yus thiaj xav mus pab luag, tseem dag tias yus mas hlub hlub luag, luag raug tsim txom. Peb cov Hmoob ntse no ntse tiag tiag yom. Peb cov pub thab laus no na, thaum twg peb tham txog kiag mas ab mos xwb ces xum yoo na, muab ib pob mij ua peb pluag noj, txawm yus tus poj niam muab yus nrauj los yeej ua mus li no na, puas yog? Nej ib co yuav pab mus no kuv paub kawg, nej twb tsis muaj khoj khua ne. Pub thaub laus 70 xyoo twb tsis muaj cuab muaj yig ne, nav thiv laub yom, nej tsum tau ua tiag lauj, zoo thiab mas yom. Kuv daim video yuav tawm tuaj no kuv yuav tuaj tham txog vim li cas tim li cas Tub Ntxawg Xyooj thiaj li tau tuag lawm. Nws thiab kuv wb yog phooj ywg na, nws yeej ib txwm hais rau kuv tias Mas Kos Lis, koj yog kuv tus idol. Es daim video tshiab tuaj no mus kuv yuav tham txog nws. Yog nej leej twg hnov kuv tham tas lawm no ces nej pab sau comments rau kuv na. Yog nej tsis sau comments ces thwm hais tias nej tsis xav mloog lawm ces kuv yuav tsis tuaj tham lus lawm os. Yog nej tseem nyiam kom kuv tuaj qhuab qhia thiab coj Hmoob coj Hmoob kom Hmoob ua neeg tsim txiaj neeg zoo, ces sau comments rau kuv na. Nco ntsoov kom like kom share kuv thiab subscribe kuv thiab. Ntawm no mus thov kom tus Yawm Saub tus Tswv Ntuj foom koob hmoov kom tus COVID-19 no txhob raug peb leej twg li na. Khwv me kom tau ntau, khwv ntau noj kom tsis tag. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua lwm clip.